Deen hat och lo Halleluja gesot Wat? hunn an op d'Spillscherem gewiesselt. Halleluja. Hei zesumme gell, of wollten se och rëm flüchteg géint Mhm. Kräiz. Meng Laus war schon nees op Rocket League. A meng Messer bal op verrunterfahren, wann ech éierlech sinn. Wat ech huet der Mario Kart 8 Deluxe ugemaach. Freck, gi d'Saachen. Ach, ass de net. Hide and seek. Schleichen. Wäissen Discord. Ech hunn eng, ja. Splatoon fans only. Wéi eng Community gi mer fueren? Ma mir ginn dann Ech maan eng Lobby einfach nëmmen op Raum. Splatoon fans only gi mer. Gell wat? Dat ass eréischt eng Community hei. Ja, ja. Oh. Wou ass dem Dom Tender seng Community dann? Ass ja mega weit erofgerutscht, das goung mi dran. Ja, bei mir nach äh, 6 Plaze so Ich wollt eppes ze drénke sichen. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ënnert Cops and Robbers bei mir. Ah ja. Gut. Mein war Roller oder so. Ram op Ben. Also komm, ech hunn och kuerz Post gemaach. Maan ech direkt. Him säin Argument ass do och extrem gutt fir ofzesoen. Se si just zu 3, mee et läit just un engem dee schaffen muss anscheinend. Ja, do gesäis de och uewen, ech hunn et gëschter gefrot an ech hunn och am engem Chat hunn ech souguer de Méinde gefrot, dat steet och an deem enge Saz, do huet hie mer op Franséisch da geäntwert, je crois que c'est un bon moment, also muss mer Méindeg schreiwen, hei lauschter mir kënnen net spillen, kënne mer et verréckelen, dann hätt ech jo gesot, mir maachen et Samsdes owes oder esou, ne. Mir hu si elo last minute geschriwwen. Ma ech hunn um véierel vir emol geschriwwen, kéinte mir sou lues den Code kréien. An do koum dat do, ne. Dee ganzen Chatverlaf hunn ech einfach copy-paste, ne, fir ze weisen, datt mir elo net d'Idiote vum Ganze sinn a kloer déi organiséiert waren, ne. Also ech hunn de Stream och elo ugemaach, gell, also keng Ahnung. Ech hunn de Stream ugemaach. Ok, Mister Together schreifs ze grouss nach mat Buschta mat Zuele Buschtawen 100 Null dohinner easy win. Easy win. Kucke mer mol wéi eng Leit wéi eng Fanboys kucke komm wären. Also de Raum wär dann op. Wat ass iwwerhaapt den Topmatch haut? Also wéi sinn déi zwee bescht Clanen dann? Ech ge kucken. Et war mengen ech Sovereignty géint, ech kann der Link hei ginn. Ah dat war scho lescht Woch. Ah et ass déi Suisse déi sinn déi richteg riets. Dat do wär d'Matcher vun haut gewiescht. Jo, déi man och nach guer keng individual Tabellen, oder? Fir dat do. D'Individuals komme réischt all Saison. Saison Enn géint Ekippe spills, kanns dat net duerchzéien. Bon Steve, wann et bei dir net geet an beim Reaper geet et och net wéi et ausgesäit, dann. Joinen oder wéi? Ja. Jo, ech sinn grad an enger Course. Also. Wat leeft mam Tristan? Kee Bock. Deen huet mengt am Battle géint den Daniel nach eng Rechnung op. Déi wéivillte Kéier klaakt Iech do géigesäiteg? Ech mengen déi fënneft oder déi sechste Dir hutt jo Kéier. zwou, dräi Sekonne geschwënn do erausgezunn. Mee genau esou sollt dat an der Ekipp och funktionéieren, dass de alt zu battles hues ëm déi beschten Zäit. Ah, mee Zäit fueren. Mat engem Bike Zäit fueren. Déi Skype App um Handy déi ass grausam. War se also se huet sech awer krass verbessert, well ech kucke viru puer Joer do war se wierklech geil wat. Oh jo. Mee bei mir gëtt permanent schwaarz um Bildschirm wann ech näischt maa also. Ah ja dat kenn ech zwar och. Ja ja dat kenn ech zwar och. Ja, viru puer Joer do war et wierklech grausam. Net kanns du net benotzen. Ass dat do lo einfach jidderee géint jiddereen? Ja, wa mer zu net zu 8 sinn, well de Reaper net do ass, äh, ech och Free for all awer. Da wëll d'Leit erëm hei flüchten. Kënnt och 2 géint 2 man. Wéi eent Arms, go! Wéi eent Arms? Wien huet et iwwerhaapt? Das ist de Ben, den Daniel an ech anscheinend. Ech net. Den, den Test-Dings do, dee huet mech absolut net iwwerzeegt. Ech hu sou geduecht, nee. Gutt, mir maachen dann mol 4 Courssen. Ass lo Free for all? Jo. Ah, dann huelen ech Inkling. Ja, dowéinst hunn ech och de Boohoo geholl. Oh, keng Furiosa Items. Sowieso keen Ënnerscheed. Mécht wierklech keen Ënnerscheed. Ah, das wär. Lol. Moins. De richtege Timing. Mm, den richtegen Timing ass geléiert. De richtegen Timing ass geléiert. Naja, da waren wir eng Course. Ass Match schon um 9 oder wat? Ma nee. Link ass schon am. Mir hu scho gewonnen, mir hunn déi sou geknuppt, Mann. Mir hunn déi fäerdeg gemaach. Easy win. Eng Course gefuer, Mann, déi direkt gesot, keng Chance, keng Chance De géint Match déi. ass um 21 Auer offiziell ugaangen, um 21.01 hat ech d'Resultat scho gepost. Déi wëssen halt mat weem se sech net uleeën, ne? Déi Lëtzebuerg. Mee sorry, ech fänken net un nach ze diskutéieren, jo da maache mer et eréischt um 11 oder um 12, wann d'Hallschent vun eis och herno net méi do ass. Wéi um 11, Mann, ganz bestëmmt net. Ech hu Concert gemaach, do Gilles net do, Sam net do, Steven och net wéinst der Schoul, da si mer och just zu 3, 4. Se hätten nach kéinte mat Botz fueren, wann se onbedéngt gewollt hätten. Dat hat eng Kéier gemaach, Mario Kader, déi waren 4 géint 6 gefuer. Also ech kommen der net no, wat ass geschitt? Si sinn net genuch ënnerwee. Si hunn, ja. Ach. Ah. War net nach mit dem falschen Takt dran. Oh, ech si schon fir nächste Weekend am gaang. Ech wollt elo hei un Zeeche setzen, dir musst dat elo och üben, de richtegen Takt ze huelen. Genau. Dat Tools kommen do elo muer, wäert ech fäerdeg ginn mam ganze Buttek. An da maan ech en Tweet eben op wou ech via Drive iech den Zougang ginn oder iech kënnt umellen. The fuck? Ech hat geplangt vue dass du um Sub am Fong wiers, dat mer 4 w 4 Reaper fort! Nee, merci, ech si weg. Ja, mir sinn elo zu 8. Mir sinn elo zu 7, mat dir elo zu 8. 7. Ja, fir eigentlich da den Kleinen. Jo, duerfs net futti man. A wat ass dat do? Du hues wahrscheinlech 3 wann net souguer 4 oder 5 Leit da banne gehat, dass der 2 fortlafen an se scho fäerdeg wieren. Ja, wéi einfach. Nee, ech wëll net TV han. Sëff brav. Hat der nëmmen e Luxtech geholl, Kanner. Dat éischte. An da wieder och dich. Liwwelst du den Raum oder wat? Oder Do bleift schéin dran. Dee bleift elo wéinstens bis véierel vir nach dran. Hunn elo wéi Match gespillt. Véierel vir. Ah nee, de Reaper. De Reaper ma. Bleift also elo mir 5, 6 Viewers, wann mer mol dat spillen. Déi Fan Community. Dir seet och gutt sou geschriwwen. Awer ech hu just e Screen opgeklappt, do war net vill. Déi déi Top 3 kanns du der dann aussichen. Den Steven, deen Stär muss nach leider erausgeholl ginn, dat ass eng nei Regel, déi ass elo nach méi spéit erénkomm. Kanns Jo, ech hat dat gelies, mee ech hat nach keng Loscht Zäit ze. So einfach Loscht. War d'Schwäiz besser oder méi schlecht wéi Spuenien? Vill besser. Déi hätte jo carrément bal op all Streck Top 6. Vum Resultat hier si mer genau gläich wéi, also mir sinn 3 Punkte manner Differenz wéi géint d'Spuenier, oder? Wierklech awer? Ja. Ech hat Spuenien, ech hat Spuenier awer nach iergendwéi, keng Ahnung, gläichen Niveau erfonnt, also se ass liicht besser, a si waren awer wierklech. D'Spuenier hate wierklech permanent sou eng Top 4 oder d'Schwäizer haten alt 3, 4 Courssen wou se dann dra geknuppt hunn an deelweis ware mir dann am zweeten, drëtten, véierten oder sou wéinst deenen. Mee se haten och eng Course bottom two. Dat mécht dann awer e bëssen d'Differenz herno aus vun deenen 30 Punkten. Jo, ech kennen ee vun de Schwäizer e bëssen mat deem gespillt an dat huet mech interesséiert. Ech war eng hallef Stonn ze spéit doheem, dat war e bëssen domm. Dat war vun hinnen och nach herno een ze spéit, da hu mer no 10 Minutte réit ugefaangen, mee da wär d'Rechnung awer net opgaangen. Da wäerte se elo fir de World Cup, wéi gesot, wéi pass op, hat ech gesot, wou se gesprach ass oder net? Ja, dat do en Tweet opgemaach gëtt, wou Dir iech da kënnt umellen a soen, ob der sécher net do sidd, sécher do sidd an dann klëppelen ech dat Ganzt zesummen iech zwee. Jo, ech si sécher do fir déi 3, kann ech elo scho soen. Forum Tweet, mir mussen an dem Forum Tweet muss mer schreiwen ob mer do sinn oder net do sinn. Am Drive-Dokument intern halen ech dat just of, eben fir ze checken. Well sou géint Japan oder géint Kanada wëll ech och sou Leit wéi den Jerry, de Ken oder den. Da mussen ech e separat Skype-Gespréich op, what the fuck? Wat? Da mussen ech e separat Skype-Gespréich op. Mir sinn Drive-Dokument, wou s mer draschreiwen, oh, obwuel, ass egal. Am Dokument do ass et festge. Wëll ech d'Leit am Skype mer net och äntweren, wann ech froe wee ka fueren. Da kréien se all privat eng Noriicht geschéckt, fäerdeg. Dat kann och schreiwen. Ah, ech muss hunn. Op en Wonsch gleeft. Ja, dat ass wierklech vun Gentil. Wëlls du gär dech op herunterfahren elo drécken? fäerdeg an da ginn herno der 8. Ech drécke geschwënn op den Home Button. Ech gi mäin Router erauszéien. Ech gi plënneren. Plënneren. Blëtz schléit nach eng Kéier. Blëtz schléit. Oh, wéi schued. Hal op, dass Blëtz wann Blëtze dra schléit. Kann ech mer virstellen. Da war nach National, nee da war nach iergend e Feierdag dotëschent. Jo, da kanns da kanns de vergiessen. Kënnt keng Säit derno kucken. Do ass eng schéi Streck, wéi och ëmmer déi ugeet. Eng Schäisstreck. Schéi Musek, Blëtzen. Kack. Géint déi Wouscht. Ech hoffen, dass ech fir de World Cup endlech mäi Bike fräigeschalt hunn. Soen dat mengen all, all Kéiers. Mäi Bike. Rennbike? Ja, dat wollt ech och ëmmer hunn. Also ech, dat hat sinn ech op Kart ëmgestigen. Kart, dat kann ech haut guer net. Komm ech net ëm eng eenzeg Kéier. Oh, naja. Muss sech drun. Oh, wéi schnell mam Bumerang getraff hunn. An d'Daisy zitt do no vir weg. Lol, eng Banann. Banann geklaut. Ass ëmmer de Ben deen d'Bananne geklaut huet. Do huet eng Banann mech iwwerholl an si mech ugelaacht. Ja! Ja, komm. Do ass Karma. Ech wëll lo net. Oh, ech hätt sollten eng randrécken. Ech hu geduecht du waars lo sou béis mat dem. Ah, krieg ech e schéines. Nee. Ja, ass Nee! Oh nö! Do ass Karma. Dat do ass Karma. Dat ass dat wat ech soen, du kanns sou gutt fuere wéi s du wëlls, kënnt ëmmer Schäiss vun hannen. Hues jo 4 Wëssen géint geschoss. Jo, well s de ëmmer nëmme Mënz a Bananne kriss fir. Ech hat lo duerch Gléck zwou Bananne gehat an et ass mer eng geklaut ginn. Vum Ben. Guer keng Beweiser dat deen et war. Vum Ben. Ben mécht sech wierklech onbeléift. Mann de Clown. Mann de Clown. Ass net Donkey Kong fueren. Hidden Passive, Donkey Kong always steals bananas. Wou muss een d'Amiibo nei opstellen op Déngens dass dat erkennt? Op den rouden Hannen un, un, hannen un d'Switch. Op Dock, Joy-Con, oder? op Dockstation. Op den Joystick. Op den Joystick. Op Dockstation. Du muss sie, du muss se do raleeën an de klengen Ding do. Mikrowell man. An d'Mikro muss emol gutt opgewiermt ginn, well soss erkennt en dat net. Genau 7 Minutten oder wéi eng Sekonn méi laang. What the fuck? Paar Kilometer. Oh, firwat trëfft mech dann déi rout? What the fuck? Ween ass 7? Dee kritt och nach eng. Oh nee. Ëmmer déi Leit déi um leschte Plaz loude mussen. What the fuck? Oh wat? Ja GG. An der Loft. Fuck! Do war eng Banann Ben. A wat maan ech dann do? Ja ja ja. Ech kréien dowéinst elo eng Red Army 3 Troops geklaut. Ja. Oh mäi Gott. Du has awer Chance. Green sinn. Déi sinn awer fort, ech hat Triple Red. Ja, ma ech si mat mengen Triple Red an deng Triple Greens gefuer. Ah. Oh mäi Gott, Daniel siwenten, ey, oh mäi Gott. Jo, an du véierte mat enger Course manner. Ja, zwou esouguer, ech hunn an zwou gefuer. Gutt, datt d'Ekipp matkrut a fir 8 Courssen eng Kéier am Haaptchat. Oh nee. Oder. Oh nee. Oh nee. Solle mir de Luxtech huele Ben oder? Yes, mir hunn de Luxtech dann TL2. Gutt dat mäin Skype erëm backt, dat ech d'Ekippen ah lo. Oh nee. Ok gutt. Ok gutt dat ech net TL2 sinn, well ech ech hunn ech hunn nach net esou mi huh Gléck gehat. Rouden oder et ass egal, Haaptsaach Lux. Ah mä Rouden ass einfach gelöscht ginn. Deleted. What the fuck? TL Rosa. Hä, wou ass deen dann hin? Well den bloen dann, et ass egal, Haaptsaach Luxtech ass dann net Leit eng Differenz. Mir kréien net minus 15 oder dech och. Dat mengs du. Dat, dat mengs du. Dat ass mäi Meatball, dat. Also wann ech dat do richteg gesinn, si mer elo all blo, da ginn ech alt och blo, mä gutt, soss kréien ech minus 15 gell. Dir Säck. Ihr Säcke und ihr Säue. Mir kënnen das Spiel ausmachen. Jiddwereen ready? Oh Gott, will mir ass Ja, ja, sou, sou hallef. Ass TL1 prett? Ja, ja, ja. Ja, okay, go, go. Geile Mi. Wéi grouss dat de Mond op huet. Alles kacke. Geil wat? So, main Streck. Oh komm, huele mer halt einfach eng Streck déi neutral ass. Genau meng Gebieder. Strecke si Wurscht. Ach, déi Switch Kaméidi mécht mat dem Loft, mat der Loft déi erausgeblosen gëtt. Och eng gutt Streck, wien och ëmmer déi gewielt huet, ass dat Ben? Ja, dat ass Ben. Dat ass de Lux Ben DK. Ja. Jiddereen dee kee bloe Mi ass kann jo schéissen. Ech meng ech muss. Nee nëmmen déi blo Dat ass nee nee dat ass Luxtech. Ja, ech hunn Merci Sam, du bass d'Roselina. Genau. Oh. Oh lol, nee. Ween ass zweet? Ja mech. Och. Was mech dir vollkommen lues, gell? Oh, mäi Gott. Jonge, wat maacht der? Ja, Joé trollt erëm. Joé trollt. Wann, da muss ech dat soen, ne? Joé trollt. Ja, GG. GG. Sou, weess net, oh ech wollt mäi Charakter wiesselen, dir Säck. GG. Hallo gewiesselt, keng Ahnung. Nee, Snapchat elo net. Wat has du dann do, Chris? Ech hat eng Mënz. Hues mat der Mënz meng Red ofgefilmt? Keng Ahnung wou wat hingaangen ass. Ech meng ech kann net ofgefaang. Jo, ech sinn eragerannt. Éierlech? Ja. Ups, ech mengen et geet op de falschen, dat war de Gilles. Gutt gemaach Gilles. What the fuck? Hä? Ech gemaach. Keng Ahnung, ech hunn deen gebraucht, em d'Schold ginn, fir datt ech Feeler man. Oh. Wat? Ech war mol just nieft, da kriss de aner. Dat do ka jo scho rem net sinn. Freck. Daniel. Pass op, du Ah, what? 3 random Greens op der leschter Plaz, okay. Oh, what the fuck? Geht einfach laanscht mech. Wat? Ja, ja. Hey, hu mir lo 5 Leit mat TL? Jo, den Daniel huet säin net gewiesselt. Hien ass gewiesselt, op bei mir ass e gewiesselt, Nee, ne? bei eis Meng nach dritter dobei. Post ass jo gewiesselt. Schwätz, schwätz mal eng Nee, Kéier. dat ass eng Reegel, Joé. Ja, ass okay. Daniel, Ja. Daniel. Bist du elo net gewiesselt, Schwätz ass minus in-game. 15 oder wéi? Lo ass en erëm normal, mi. Soll mer in-game schwätzen, da gesinn mer säin Numm erëm drüber. Gell? Geet Fir eng en Sekonn. Ah, lo, lo Ass geet TL. en. Fir eng Sekonn war e Lux an duerno ass en TL erëm ginn. Wow. Lo ass en TL erëm. Äh, lo steet do Lux down. Ass elo gutt? Ja, lo ass gutt. Okay. Tipitop. Hä? Wat ass dann do geschitt? Lol, Daisy ass bei mir hänke bliwwen. Bei mir hänkt den Ja, bei mir Joé. och. Lol. Wena hänkt se? Ja, Daisy säi Kapp ass Ech. der Kapp op der Kaart. Ja. Bei mir war et de Joé. Okay. Oh, what the Schäissdreck. Gosch gedrückt. Oh ja, dat ass net esou gutt, hä? Mir ass Mittel 3 erofgefall. Ja. Ech gouf iergendwéi erofgegreent oder sou. Ass op meng Banann gefuer, Joé. Hues du déi Banann fir zum Kier geschmass? Jo. Ah. Oh, ech hu souguer eng Horn. Eng Horn, den Horn. Da loossen ech dech spieren. Oh nee, ech mein du kënns awer elo fir. Ech war mol an der Géigend fir schäiss Planz an dat bäisaach an sou. Jo ma what the fuck, ech gesinn och sou guer näischt. Ja, Oh, ech mein du gëss och wann se eng Blue hunn éischter. Solle mir se selwer anfangen anziehen? Ja. Ja. Ech. Soll meng Plan. Au. Feier halt och op. Oh, dat do kann net sinn. Nicht wirklich schlecht mit dem Scheiß Oh, war ja. shit. Nice, Joé. Schluss. Hues du Steven Monaco geholl? Nee, ech ni wohl gekrut. Okay. Ech hat genau Item méi gehat. Feier huet mech gekillt, ech weess net wien dat war. Ja, dat war ech, Valentin. Hm. Hm. Wat sou schéin ass. Ben, ass deng Schüssel iwwerhaapt elo fäerdeg mat den Examen? Denke schon. Denke, denke ich schon. Soe mer esou, ech hoffe fir hatt. Ja, déi sinn alleguer eriwwer. Wat fir eng Examen hat et? Treizième, die dritte. Treizième, die dritte. Oh. Hannert der Klasse. Schütz mech, treff mech. Merci. Ah, fuck. Oh. Oh, Joey. Ah. Ah, wéi ech déi Redskin. Zitt se quasi un, ne? Ja. Oh Gott, wat kréien ech dann oh déi Bomm gell. Ween hat déi Bomm do geschmass? Dat war Wien ass Véierten? Ech. Oh, dat. Ech, Ah. ech, Daniel, ech si Véierten. Eng Green. De Sam ass bei eis, oder? Nee. Ja, nat ja. Ah, Ben. Oh mäi Gott. Oh mäi Gott, sorry. Geet laanscht. Ah jo, es gräift wierklech voll Kanten no riets direkt. Sorry. Osterhase gespillt. Eng Blumm. Ah. Äh, schéin. Scheiss. An wat kann ech d'Schwungs net erséicht kréien op eis Scheiss. Dat kann, dat kann ech sou ze gutt. Ey, sou scheiss geil. Kriss hannen nëmme Blummen. Kënns net no vir, ass nëmme Schäiss. Komm, wat ginn et nach fir Strecken, déi vill ze wéineg dru kommen? Ja. Delfin Lagune. Ja, voilà. Oh, genau. Alles Krëppelstrecken. Genau. Vulkangrollen, dat Oh sinn mäi Erënnerungen. Gott, gell. Vulkangrollen, do kann ech mech drun erënneren, do hu mer eng Kéier esou gutt gespillt. Ja. Oh, ech hunn e Glitch gezunn. An da frees de duerno nach, däerf ech de Glitch zéien? Duerch de hunn e gezunn. Dierf ech da wéinst dierf ech net zéien? Keng Ahnung, schreift eppes. Hunn e gezunn. Ech sou hä? Zum Louis sou hä? Wat fir e Glitch mengt heen? Hey, firwat hu mer déi scho nees? Dat war net am CD. Ja. War dat net? Ah. Ech fann déi Streck net gutt. Nee, déi ass kack. Oh. Hutt dir iwwerhaapt Strecken déi iech gefalen oder? Jo. Ja. Baby Park, Mario Kart Animal Stadium. Crossing. All déi Strecke wou een sech lang. Excite Bike. What the fuck? Ech sinn op 12. Ech meng Top 4 aktuell. Da Daniel fällt bei mir erof an seng Green Bean. Leider uewen op der Streck an trëfft de Fisch. Ech kann dee Cut hei guer net gutt. Oh ja, ja, sinn ech dat do mir géigesäiteg gebommt, sinn ech erofgefall. Oh man. Hopp, was du? Oh, Sam. Oh, déi Feierblumm. Genau dat. Lol, dat war keng Green, dat war eng Planz. Nee, Sven. Fuck. Tjö. Gees jo net. Hues net echt dra gesat hir ze deffen? Hunn ech dach, ech hunn no hanne gespammt. Da ass näischt duerchkomm hei, lol. Ah, déi do si mer och nach ni oft gefuer. Oh nö. Déi Streck ass och schéin. Ja, déi ass gutt. Ja. Dat ass aus der Streckelëscht Déngen déi iwwerhaapt do ginn. Do huet sech enker schonn een ameséiert een Tabell ze maachen. Ja. Dat ass eng. Gëtt gëtt jo dee Ranking, mä et feelt nach eng Partie Leit déi fir anzedoen. Oh, déi Banann. Ah, ja. Mee mee nom Ranking ass elo näischt geschitt, also et gëtt nach keen. Mä et ass och egal wat mer fueren, gesäit awer kriddeleg aus. Also ech fannen wann eis Strecken dru kommen da geet am Fong nach, mee wann du fänkt ze kippen. Also dat een CW hat dat gewisen, een CW hat dat wierklech haart gewisen. Géint Australien kënne mer net wielen, mee géint Kanada an Japan musse mer eis eng aner iwwerleeën. Wierklech getraff? Wierklech? Bumerang huet mech getraff an dofir konnt ech minus 10 kréien. Tony Green, Léiwe Jong. Mäi léiwe Schong. Geet dat rëm un? Deen Ech froen haut nach net d'Leit eenzel of ob se dann eng Season 1 matfueren oder net, well da kréien ech 7 mol nee geäntwert. Nee! Nee, net do. Fuck. Switch oder wéi? Ja, also déi kann Oh Mann, dat ass schon nees eng Deluxe-Versioun. Oh nee. Rip. De Boom getraff. Ja, Blue Shell ass jo och nach komm. Ja. Déi Streck ass awer cool. Duerch déi Blue Shell erofgeheit ginn a siwente ginn, Platz drëtten. Ja. Ja. Wéi gesot, ech froen d'Leit haut net of, ob se nach Season 1 dobäi si vun der MK. Fro dat léiwer, fro léiwer muer, muer, muer ass en. Ech muss eng Zäitspann virum World Cup an déi richteg Zäitspann tëschent dem der Partie haut. Donneschde, Freiden. Spill mécht sou Spaass! Mega cool. Kann mer näischt besseres virstellen. Ech kann mer näischt besseres virstellen de ganzen Dag ze spillen. Das halt einfach Mario Kart 8 mat méi Items. Fiert ee lo halt scho säit 6 Joer bestëmmt déi selwecht Strecken. Dat ass dat wat nervt. Oh nee, an dat fiert een ëmmer déi selwecht Schäiss. Nice. Uh, eng vu menge Mains. Dat ass déi eenzeg Streck déi ech ge-TT't hunn. Wat sees du Eric? Hä? Wat froos du? Mä den Espeon ass grad bei Rocket League am Stream. Mee d'Sa ass déck schick ugedo. Schick ugedo. Fresh. Fresh ugedo. Gentleman. En Gentleman. Ah, an déi Greens trëffen mech doch bestëmmt. Oh nee. Ah, ich war auch mal. Ich hatte noch eng Banane. Deng Banane bausen, ne? Wat hues du elo gesot? Oh nee, wat? Oh, wat ech dee Chaos haassen. Nee. Ech hat eng Hupe ech hunn se agesat. Fuck. Du keet noflieren. Oh, mir ginn 2, 3. 1, 2, 3. Ah, wat ass dat elo? Mann oh, da ginn ech wierklech erëm läschen, dat ka jo net sinn! Wat schéiss du mech dann un? Ja, keng Ahnung, dat ass souvill Gewulls an dir. Oh. Op menger Main läschten, dat ass, dat do frësst u mir. Kënnt nach eng, lo ginn ech éischten. Looss mech mat Rou. Excitebike, meng Streck. Ech hoffen einfach op e gutt Item an der leschter, an der leschter Këscht. A méi richt aus. Oh nee, ah, nee. Ja, okay, dat war da mat der éischter Platz. No. Rip. Party, fuck, fuck, fuck. Lenk op Leit net lecken. Ech keen Item kréien. Ah, what? Wow, ech gi erof gereddit. Krass. Nice. An meng. Ich wollte mich begrüßen. Ah, kënnt bestëmmt eng eppes zréck. Oh nee, lo, lo schnuppern ech déi éischt Plaz, zwar muss ech da soen, wann ech dat emol sou soen däerf. Ah, nice. Oh, freck. Oh, what? Kriegst du nicht hin? Ja. Oh, keng Ahnung. Du wars op der Pist. Mein Kart. Ah Gott. Das ist die 6. Sorry. What? What? Ja, jetzt kannst du nicht viel. Ah! Ist denn das? Was ist das für eine Hupe? Hex. Ja, schon mal die extra geholt, damit du dich zu treffen. Extra. Moin. Scheiß Wett, Mann. Manche sterben, bringt nichts. Schon de Bu. Komm. Oh. Ah, schon rëm eng Hupe, shit. Hast du fair gesagt. Ja, du bist immer noch. Ja, Krieg merk ich ich kein mir. LOL! Ja, Erik, ich steh auf der Witze. Du hast schon echt gesehen, okay. Ech hun och näischt gesinn, mee Einfach gespammt. einfach gespammt. Verléiere mir scho rëm wéinst deinem Schäissstreck. Ech hu Blut kënnt. Vläicht kritt de Blend. Ah. Dann hat een eng Lupe. Lo ginn ech erofgepusht, dat packs dir net. Nee. Sorry. Ah, scheiße. Oh mein Gott, Shortcut. Oh mein Gott, ich war Nee. The bomb. Hä, wat sinn der lo zwee Leit erofgefall? Du hast mich. Da wär ich gepoppt. Okay, vu mir aus. Ich hab den Shortcut gepackt und dann renne ich natürlich an den Gold Mario ran. Das ist bye bye. Hä? Ech war da guer net do. Du kanns och a mech gerannt sinn, well ech hu mat dir de Cut Ja, gläichzäiteg gut, dat hu geholl. mer verluer. Genau, dat war net duergaang. Nee, nee, Luxac huet gewonnen. Da wär eng Kéier géint d'Nationalekipp verléieren, hust, hust. Soss wär dat ganz, ganz kriddeleg fir de World Cup. Bon, ech sinn Ja, der kënnt fort. Oh da mein Gott. erliichtert hei, dir sidd Yeah. berouegt. Yeah. Heavy 40 Minuten in my life.